bali au kona mwani inezi shangu chale se mambo ani bashemba mina kulibaye kwa bashemba bangwi bayonga sonda seo sene mondi 3000 kwacha kona bashemi bao bana bali akimula twabona kimula twamina chale kyamulezi kwanu kwa kutea Bulozi TV kuli mukaiza chwanyi tabaye bo ndate mutongoki kitaba yende yesina mabote aluzika pa musaizi kwa kukua aiba musaizi kwa kukua fomukatera mutoko pana ni bashemba mina mubona ni bashemba mina bao makwenya na mina bahane hape abaka hana hape chwale mwabaisa kwa kuta ya mulao kakuli mane aluzibi bunde bomunani bona kakuli kabe kibabangu ne baka bulera lipulero zenwe zale nizani kakuli kuiteza tabayateni mane mina mwibisize bunoro ndikakuba tafera samina kwatei chwale mweze ferona chwalo aka baka Yohana eto muzwe pili kuya kwa kutea mulao baka mifamali amina kakuli batu basali ba neri bafamali bamina ruli 3000 ndiye muzwisize eo bafamali bamina chale aba fosize chwalo kuli muongeza mina batena ape bashembao bahana bati mweze ferona chwalo mina kaza fera bunde Luitumezi shangu. Luitumeza wa shangu. Omakakanda mina mu yatula chantaba ye. Tabafera kamo inezi. Kapa mutu ondile 50 kwacha, kapa ki 100 kwacha. Bashemi bayirumera, bayisainera kuli kwa malobolo wa mwana ona kubzwe kwa 10 50 kwacha. Mutu yonyesi. Ondile kisonda ona seo mane mwali taba mwoku inziti taba za iputa putezi mwate nzengata bashemi bao makwenya na mina nwa sarokani kuhana kukutisa marobolo hao kakuli kuna ni mulatu mane weipatili kwa tuku kafa wabasikazi babona ili mulatu wakuli mwana Amina uswalehile kana nayo 3000 kwacha yo sonda musasa muhera fera mina bashemi kwimwa ikapesa sona kona kuli mulukuluzi ni mwana yo kuli mwana yo siri musala mukete mane mwendine bakobokuwa kwa naile kafuna amutusa mwale ni mwale mwesa zivikuta ya Bulozi kona kwinazi bakwinisire musali kone ntoba tasonda sawa chemikali kutera hae kuli nikone kuonda mwana abatu yale nikuli nto muungani mutise mwasibaka kiyo kila fomani hani mulwalo musala mutu kikere mulibala kuli kela fose za munale mwana Amina kambe no mulemu hile chomani kambe mwezi zifera kuli bati shangwe marobola batu lwakutise kono kuna nitabaye mwenga ngamani ona yeo mwezi vyo kulite yakuli mwana Amina kikira afumana mulwalo kusili musali ya nyezwi kisi yobo chwale kute ya Bulozi imi akaleza imi ambolera kuli muyefera kwa kuta orazoro bulera fani bakuta ifinifi ko mukaya kaufela munamuholo tabayamina ikenire kale lusikira sinyanako tabayamina yakubata marobolo Amina ikenire kale amwe muyonga marobolo Amina bakutise baba bali nana akutisika kuimula tukiwa hao baipatise za fera kuli
bakene mwa butata chwe lumira kaleza bundi mi tabayamina mukoyo iwina hai banji bao bashemi bao batereza kuizi hande kuliba bakutiseze mutu malobolo ahaye sifosi kimwana amina yafumani mba yeo ngazi wakuli unyezi ondirwe isi nikuli sifosi kisamu kwenya na anto amina baatiri sifosi kimwana amina musali asikasepala kumuna haye che kusasepala kwa musali kona lubo ya kuitaba amina kuinzita waze peli yona yeye akuswale kulikachekule sana ni mulwalo nikuli mina mwana kukutisa malobolo onaita bazeo amwikimbuturwe mwe tena sikamiza masama na amina luitumezi mina kaleza undi zero itumezi one abakala kuuliza za panje ba hello kimsiali Elisha Woliseli dini kupatuso holosha nitetewa na nimunayo babalalo Elisha muna kumtitikile kononi kumako ikuti aholangi wanga saa 2000 omkumezi kona ikini tineba tukia bana na hiyo twani kupamituse kibana abakai babalalo okay all right police ketiki wote okay mukokora bikimuluti sikawutisa ya gimu wamuna kimuluti wamuna kimuluti no bona imapoko aina kwa forest baina kwa forest aina kwa forest seri kwa forest nasepa yutwalele puzo yabona musalimu hulu lwaitumela kululizeza aluzinji musainzi pamwe yanji muzile bebabwafya litumeza olukuta kulibo muna amina akuna saba tusabana na baba balalo bao kulikana kakute ya bulozi alupomera fera kama mufezi taba amina kitabaenda hulu kona mubona kuli likutali kwa luzwi kono pili musika kale kwa kuta kulimunayo hakuna saiza kwa banana bao kuti wa hola 2000 kakuli kuti bamupomezi kono atusibana bao chwale mubate bashemba mina mubate ni bashemba haye niye nakasibiri mukopani kuli asa tusibana chwale yakaba tusakimani hawe nditaba yamina mukai kopanya kwa haye kafoe kaotwala kule amutu sisi ande kipeto moya kwali kuta bali kuta mani fo balukuruhire bala mutomera nga kweli ni kweli kakuli kimubereki wabereka nene kaba kuli kamba abereki bana kiba haye kimuona kiene na ni responsibility ya kuta bana chwele apewe yena uipata chwani chwale kulikana kakuta ya bulozi mieleza kuli mukopanye mabase amina kafani kafani akukapala mulibe kwali kuta muna yoba mutomera nga kuli alifange kweli ni kweli asa alifimwa mkutisa kwa kuta ape bakuta bakazi mama bakamweza maene bakumutama kono akayozo mwatene hapa usatozo la pili kulifa lumira kaleza bonde ahushangu keze yamina bonete utangu kwa kama babulezi tabahande babulezi tabakafera yona nishangwe ona moba bulelezi munaterero na chwalo mwikere fera kwa kuta amko ofita kwa kuta kwa mwe batoroka ona mumutorokezi chwalo bale bakuta bale bakaba batomera masherenyi ebaka mifanga kweli ni kweli ama na nibana babona bao arozibi kapa mina batumwizi amo kapa ba mushambokani bona kule basaliro amo abayo hamo je bakaba batomera baka mina mukayongera ngona kwale kwa kutaba na kutisanga ape kwa hapa bati nikona bunde wali kuta akona kuli bamitise zange kwa hapa ape batomitrika bati baisange kwa kuta kweli kweli mwaya mwonga peto mutorukisira banana babalalo asiki muziwo kono ipeto bali nani holi
ni hora fea 2000 neliona 2000 bali pomezi itahange ni shangwe rume akala fea punde shangwe ngahorsha ni sha kiwitumero vitumezi waliseri kwa forest kuona kuli mina mwarubuha nimani mkonele kuliza ku afitsa puzo ya mina nimina bamwe mwakona kuliza hayo manani puzo kapa mane mwe numba takwekeza manzwi pa taba ze ambozwi nombolo ki 0773 738114 0773 738114 yekona nako yewe musona kululizeza nikuvuza manduna balona litaba zeoze misisita kwa piro mialuzo la pili lingolo le tatama libalasi na chwana kimse ali 10 manduna fa moya 4 puzo yakakie kana musali ya shwezi kimuna hae ukona kuingana koe kumakai kuli akone kunyaliwa hapi hasamla walifu la muna hae kina musango umusango komukaya kafela kuni yako na kutoma nako kuitingire kumutio kusepala kwa hae kapa kusasepala haba nje kuli kimusali haba nje na sepala kumuna hae baba mbai tolera nga kuinani kwa manyalo chwale haba nje kuli minamu bata nako kuli kuungana kwe kumakai kuitingire kumutu kapiru ya hae kuli muna kale nini nzini yena mwendi pili ni fezeri limoneba ze 5 6 kapa neba ze peli kapa ningevera kweli ilimu na inyalerwa kuitingire kumungi yewa hakuna komukaya kafera hakuna yako mifa kuli musali yoswane yako ngali kulize taro kapa oswane yako ngasilimu yena mungi kiene yaroka na kuitekula kulikana kamwana apire yani muna hae mwendi kabukuswane wenda tero tango ni shangwe ati moba bulelezi bo maka kamba mafa kona mabwinesi kuitingire kae na mutu baba mbakona kubulela kuli luna lunga silimo musanya liwi to ya samla wa silimo pero na nyarwa kapa na nyara tole kasiro saluna kuya kasiro saluna ona molu wambolera kona mokwinesi kuitingire ka fali sofomoya mukauta kulya batili na mwendi konja kukafita silimo kona chwale nikakona zeo mwana nikulatere hakuna silimo sisi ngozu kuli kilimo ze kumafa kapa silimo sisi kumafa kapa ili kweze hakuna kuitingire fera batu moba ikutwela ipeto balatero ne chwalo ayo babasala tereni bake satumero yabo kuba ni utata ni utata wako na kukena bake satumero yabona basatula fera ipeto utata wake kwa chwale ayo balatera moba ikutwela bona kuli aruka ina na kwe kumafa mtu wako na kunyaliwa kapa kunyala ona na kwe yale bulezu yale kipeto wako na kuinande chwale hakuna ruli likweli kapa lili mubati aliyo ni shango nasepa bo musango bawutwile chale ke butata ufuko na kuta kunyala muti ave wanyaliwa ya shwezu mbemberwa yena mutu yani yale yaile yani wako na kumuzieza ni wako na kumuzieza wa mukutera kona ntu esabisanga nisha kakuli babangu mukali mwendi wiketile kanzira naye zakili kalisiri chwale hati mera konji kumufanako peto asamula wana kwe yebala tabona peto wiketi nisha atiriki witumera sababu musangu mukonele ku twakuli akonanako itingire hera ku kubabangi mu tumero ya mina mwemi bulelela kapapiro ya mina mwemi bulelela kulipeto kisunda kimala za mabeli choro mi lozo la pili yeki tukso ya kuta famoya mini ze mwa studio ni wa Shemi wo ndateru tangu hamo choro ni wo makakanda mi aluzo la pili chwana
haiba munani makande nimina munani taba mutafitsa nombolo inzi open ikwaruhile kana kwa chwale ki 0773 738114 nombolo yeswana makona kuliza nifa WhatsApp kapamane kuluma message fa WhatsApp kapa mwaluma direct text message haiba mkono kweza chalo mwendi muruwela ha Facebook mwenda muna talk time makona kungora mwale ma comment section makona kubuza pozo ya mina kaufela ku lokire ngono le litatama liwala sina chwana kina vuma mutongoki mwalwena pilailo yaka kiye wo munaka abalatikuli ni kalise business nini bakupire masherenga business kono bona bahana kuti hanina kuba utwela nisakala fera kuba ni masherenga aka bona kivomuluti mi luna ni bana babalalu hamoho nilikire kuba tundamena kono bapala kutwa kupoyaka kana kona mubapirelanga chwana mamanyalo kapachwane patuso shangu patuso bawo mamtungo kana kona mbapirelanga chwana mamanyalo kuri abala mamanyalo kutokwa kutwano mamanyalo kutokwa kutwano aholo naye babo munabona bahana kuli baize business chole bupiro babona malapa butwanyi kana haba batakweza business ikuli bupiro babona washekesha kapachwanyi malapa aiba abushekeshi kapa bwashekesha baswana kwa ambulisana ni bakubona kuli barukise babona kuli kwashekesha peto bayitulera ni bayitulera kakuli abahana babana kuna nze banahana ape abasikalo fakuli sesi bahanisa kisikamai kono babulezi fakuli bahana kitawana kuba utwela abana kuba utwela bakakala kuba ni mashirenga wona mserufu kona kuli sesi itengi kuli bokezeli ba babona hala kuli mwindi batata hanyani chale be baiza business beto kufeli kwaze bahanisa chale bunde fera kikuli aiba mala para bona babona hala kuna ni butatanyana aba ikambote ni bakubona barukise hande malapa peto baitulera isi nkutunda mena kakuli aba tunda mena ape ukabona hala kuli inge kuna nsesi msebatu sesi baisa chwalo chwele zale ze chwalo akizende sesi nde kikulumera na ya malapa peto mwiketi akikuli kupira hande konji mtu akaiza business yo muinga abe bati mwakona kupira hakuna kutatabu yo na kwe chwalo yo haikafita bakao twa kubabana kulia bati kambe mweza chwana peto kuki baya tero bakae kapera bonde mala parabona ni shangu ritumezi hima usalimu oma mtongoki alusikawo twakuli kuna nipo munyaza kuivo muna kaba izizale niza njikuli kuteni akuna twale kona kuyaba njikuli muna mina walukisalika kaufera muna pilaelo pisu nishombata kiani masherenge ya ombo ya kuinimina mbeli masherenge ya mina kiani kantiwana masherenge ya wabereka muna mina ni mina kambe kuli walumela muna mina kia mina mba wabereka ufera mina ni bana bamingo chole musike mwali batireni aluzibi njikona mwabapiranga batukaufera mo kuna nsale muhire muna abanje ule muhire kuli musala kayo kuli ni mufe mali akuli aize business kipeto ukatalira talo nakutwana wana kapanje muna amina ona nilifufa ilingata kuli musala kani mufe kuli aize business mwendi zake weza kwande kwali ikaw bali kazisiru kasona wakao hana bana bane bakainya ndutukira fera ahana wahana haba njimubona ko ibatireni bomuna kaba akona mabapire nga batu mumala pakaufera nikakuina bomuna kaba abatusibana kambeli bakaleo liteni kambe 4 Ulozi TV kambe yami bulirera happy mwine usiri kono mubulezi kuli mubata kuli mwipo manere tu sharing ni mina kono munange alukisa amuloba intala amuza maima punu bana bacha bakula batina
kona kuli ulile muhile kwa yani kamweza chwana musalaka akasiyanga bana baka bakanyanda kapa bana baka kapa ena kasibili musalaka akasuna ayo embulukani bana basili chwale tabayo kiamina bababili wana musio amina kona kuta amina na yeo kona kwa chemba amina muinde mwamboli sane ande ukami bulela kuisani salati kuluye kwa business kachwana kama mpalezi kubulea bulozi TV kono mbulezi kulibomu naka pepile bana abalalo nani batakwinipo manaimali akanina kono amusika bwela kwe mwanyanda chola mulatele litailo za umunamina mwabalatela abasali musuma sinyama ndo amina bakensali kazisi na molinezi haka vitu wakuli waminyandisa cheko na mukakopanya mashemba haye kuli amutwe munayo weza zenize kipeto choita yaba hande choe kana kwe mubo mukwae wamikuteka mwale ni mwale munamina amiroba zintala au sombatela male amina muno sikisikamani lumina kaleza onde Mwende watanga kuliniona wakona kupitekera kwa tendo balata sike kulibera kakukupa. Abasikabule lali kakafera. Kakulibona babule zikuli. Bomunaka babeleka. Lunani bana abalalo. Chole kona kulifa ni nane ni bata kuinikale pisinisi. Nipo mane yange tucheli ntwaka. Kamba babule zikuli bana ni manyando mwali nyalo. Kamba pero ambola zisilifa. Kuna papa bulezi ababanati ababalo bazintala abazama imapunu kona kuli muna wako anisali kakafera mimuna wako anisali kakafera kona mwabonezi kuli zire zino akuna tuso ya kuli musaliyo apa nge business kiyani bana balona bakanyanda sabate na business kisikamani Ritumeze ki witumero shango na sepa mamutongoki kwa Kalwena kwani kutukumwena na sepa mu kolele kutwalikerezo za bashemi mi lozo la pili mwa tukso yaruna ya kuta ya famoya mi haiba kona msazo kola mazomwanga la amina hapa ki TV mwafa Topstar nje mwafa Facebook kafela la itumela komurubwela kafela kana ya chole mi nombolo fomu kona ofitsa lipirelo za mina kapa maikutu amina ki 0773 738114 0773738114 tabayemu kiyeo hape baba bulala kuli baitumira kwa msebezi omusweli famu ya 4 bomunaka ne bakire ba swale hanga ni musizani chwana wafaneba mi asamulaho taba seito talimiwanga kiba shemi barona kaofera kona mune baitumeleze mulatuo ni kukupa swalelo bashemi sewa tomera kulifa 2000 kwacha foneli mwakweli ya February sili musesfelile kono nikache kule abalati kulifa masherenge yao babuza baeza fera buhali nikubulela kuli bakalifa hande chwale nani kaba isa kwa kuta nifosize kapa chwale kina mamutongoki tu sawa ndi waje yo ne ilifera bomani zibinji ilifera bona weka kutina batomezi 2000 kwacha irukanira kulifewa muna alifere musali kakulu mufoselize ngeko mwana utwela kona mweko mwebona rela ni chwale chwale kuzoa mwa February ngohora abasika ilifa shirenge yo nikachenele amuzore Kilita bazamanyalo kwa moline malato Kilita bazamanyalo kwa na moline bali kutise biri kwa bashemi babo bene bayitalimine ni bato babuza akwilita bazengu zeswa nengeze agizende kulisa kwa bure bahati gizende kufera mara pona chwana baefera kwa bashemi bakaba biza kulise simyanisa kulifa kisikamani kakuli katuro ya bashemi aisika utwahala kulinde babato mezili kwelizeka kuli bafezi babato mezifa kuikitu Southland ya mu itahe kapambafe ni chwale bakute kwa bashemi baba bize
bato babuza bakesa kusalifa kwa bona bakaikalabela peto yafera taba aili muhupolo wakuli kakuli abasika bava 2000 yewo peto baye kwa kuta kwa kona kakuli kukayo bona hala kuli babana abana bwiswalo bapisa kutata msala bona kwaze kayo bateni kwani niche kuyoba apelika tulo lisili chele kuta ya Bulozi TV ibara kaleza bunde bayefera kwa bashemi babavize bababuze babafe pene yabo nayo peto kwa fera ni shangu nahosha ni tumezi ima bona mina mulingifata zaeza halanga basali kuba mwali nyalo kikutia pero ona tuhove twale twa mikisanga twale hamojoni kona kachwe kale kona kulipiruitie mani mwendezo musabona kizekima kufitaye chwale kutaya Bulozi TV kulikana kama Bulozi kundete rutangu airume yani ni mina kuli mumatefe ya robiro kwiniyo niweza ntoma niyo muleka Simon kwa kuta foso mweza nge abananu andu yamina kuizusiza pande kuimangi manga utuziseza tere amutie piru musalimu ho ono moba mivulelezi kundete rutangu kuli amubize bashemi babana batuzitaba yeo babuze na munamina mina mumubuze eno aminyemera babuze munamina kuli ufeza lili mulatuo ukaikalabela chole sini kuli mina mbabili mwikatule kapa muomane akubona alisi hande amba bize bashemi kafani kapa mwana baya atulezi tabaye kuli kone kufera muna wamifosereze lulikiniti ni kwa lata ni kwa salati mali abana bamutomezi bashemi ukalifa konotie hoko ne mubilaela kuli kuzwana fo akuna hape kumubuza wanyema chola mukute kwa bashemba mina muyamboli sana ande ayo nyemera kwa bashemi abagayo babuza ukalaba mukaoto mwakalabera lwaitumela shangwe kibitumelo ni lwazo la pili shangwe nomboro ki 0773738114 onene kona koyo mulukanira kuliza kuli program ye Inzi Live ilifa top staff mulubuwa handelefa channel ya 120 mwalimu mulonga mwamungo mo mwakalabo kwa sinangani kona la itumela Rosali bali mina barusaka mina mulubu hafa Facebook kafera mu kuhire kulu lizeza ni kufitsa maikutu wa mina kapali puzo za mina haiba kuna nisufumusa utusisi kwa likatrozi sero kufiwa kapani mina muna ni mubonero wa mina hapi mbata kufitsa likirezo za mina famangolo mulu kuhire kweza chora kuli program ye itezi mina mi aruzo lapili chwana lingolo ye mu libarasi na chwana kuli ni musali ya nyezwe mi lukopanezi business ni bakuluna lulexanga ma grocery butata kikoli lwali kukaliseza business ya luna bakuluna habalati kuli niye nibona kwa maoda kalusaka chwale na bani komokisa kuli kanti kinyi habasa lati kuli niyange nibona kwa maoda kata kikuli kunani zebani patela ko kwa lusaka kapachwani trabaye muhape kuli bakulu bomuna akabala tikuli mashelengi erufuso ile kufumana abulukiwe kwa banki batafira kwa buluka mwandu twale nabani komukisa nikupatuso mwa tabaye itabazate nizeli bukiti kono yekikuta nahoro hakuna tabaye bukiti Oma mutongoki bakumina bali kutibona abalati kuli muyererange hamu kwa maoda chola yaba njiku mulekisa hamu kafera mina muyerera chesi ntolose sikakwaliwa kapachwani kapa numutwe mwambola nibo munamina kulebere minano muire fale nina niye fa
kapa amubona bomunamina kwikona baswalera kuya kwa maoda mule muhire kuli mwendi kuna nsabani patelanga kono amusikarufa sikukasa kuli bapatanga mali mutoloka kuli bomunaka abalati kwisanga mali kwa panga babatakuli kuti lubulukera nge mwandu chola luzi binji ambulukera mwandu kuna ni shortage kapanja kuna shortage ya mashere no mulukanera kuina ni bomunamina kuli bomunaka kingi amuswalera kuya kwa maoda mulino simina alusa yerange hamo kisikamani kono chole habanji mwayerera kuti abulozi ya makala ili awo habanji mwayerera shopu ye mwakwala njimu yonga sunda njikimaza za malalu ikainona cho isale kisiwi hamusa ichapi kuli habanji kuileyo kapaye alimu mwene ya kwa maoda ayangi faru suka utapira ya kuimwa bayera kwa maoda aba kuyo kutalika lishotile mwabayera kwa maoda kuna nizeni zeze banipatiranga kono mwakaleza fera kuli mwendi kuna nzabani patiranga abayanga kwa maoda chole kuteya bulozi kuli kenisi ande tabayamina muno bulera nga litabaka butunge abandi muna nipira ero ya kuli bomuna kama bayera kwa maoda baosi nyamali kambe kutaye ya bulozi yazibande nde kuli musaliyo sabira era kise na muna tuwe weze chwana ni chwana kono mubule afera kuli womunaka kibona baswale yako ya kwa maoda mwende kula nzaba nipatiranga ni mali alona ape hai kwa banki apira fera mwandu zoza mali amina jimwa buruka mwandu mashwale bakato mitaseza womuna amina bona bakazi sakwesa business yo haba njiki amina mbababishi kona kuli mina muna kulumera ni mina kuli mwine fera chwalo kuli batire ni mashori baruta setise mali amwekisa muise kwa kwantu kwa mapanga bayo mivera kwa mabusi bayo mivera mikuteya bulozi ya palira kunyakisa hande kakuli lipira za mina liutohala kuli kwa maoda kwa bayanga mwende kula nsaba mpatiranga so mpaliri kubulea kuteya bulozi mikabu kuswana ni emerona 4 kakuli akuna maruka zwera pili vakensa kuli amusikalo bulea taba kama neswanira kuvera kuinorofaza tumesi nishangwe taba kezeli basika rutatulera nande kambe mwendi haba vilaya chwana kambe babulera kuli bakulu nabayanga kwa maoda kitoke nisunda zengatangata kwate aba yota babona ni kukata nikuta ya bulozi TV nekali ya kwa basaliba horobazi babira la kiniti kuna niyo mumu kono bati imane bake ni sande ndende kuli seba nafake kuya nina au nesi bomusalimu horofa babulera kuli business yo kiapo na sibeli sabo chole haba yerera bakwala grocery yo kondi fo bakayotera ko kona bakato ikwalura asamura wali sunda zepe ape abasikabulera kuli abayanga mali bangire abayota libyana kizenyani kabe ape kutakambe ya batisa kuli akulofa kona kuli kubona kuli mwende bayo siyanga ko kona kuna taba ibona ala fera kuli iyemio na fofa kuli baba siyanga batakuyanga ni bona chale hayo batakuyanga ni bona bomu na muhuluba taba bayutushishe neli nako yemi baye ni bona neza ziri baye iponera zeza haranga ko kakui ni bona bakayotengenyanga bibokisi yaona ali byana zeo ma groceries yao bakayovala ni bona neli hamwi fera peto bakatuhera kubiraya za kuyakwa chale haili taba ya kuvuruka masherenyi mandu ye akiende ni musalimu horo amweleze bakumina ape akiende kuli muise kwa batu kuli baziwe kuli muvuruka mali mandu bati
namweleze fera abakumina mani kacheno onaleba to batasese ni mweleze fera abakumina mwisange mali kwa banki akayo ina hande kwale moma mandu aluna mo akusepa hali kuna ni kibipe mama iwe bikoswe abikatone afate ni sawa ko sikoto kwisa chwale yakihande bati ni unaba umeana nimi nakuli kwao wakubulukea mali mandu akiwa munde baisange kwa banki maisa muyobea nikarisiti kabo nisakuli mubeire chwana kizami namba babi nchwe rumira kaeza bunde litumeze chako litumeze kibitumiro minasepa alusweri lwa laterela mi yeki program ya kuta ya famoya lu kuna bangozi onafa ka ngoro kama kutikala kaufi mi babuleka kuli kimusiali manduna kina kashini kwano kwa Chisamba Central Province naitumira pilairo yaka kia kuli bomusalaka bana bomusalaka matapa kuba famali kuli bayolekaza kucha bona bayonwa kuchwala mali ni kuyolobala kwa teni namuni tose ni nani abana babiri ni bomusalaka ati ero twire bo wakashini mwendi no bata mwendi kashina batu bao amusika yobanga mamushitu kono muzo banga kwa batu aba mikataza chwalo amukute kubona bashemi moyo wambola nibona kuli bakuru na babu piro wabona kebunizieza kuba fama shere bona bayona bujwala chemi na bashemi muni tusachwai bakaba omanya mu bakaba omanyeza baka utwa kwa bashemi babona kakuli silimo semoyo banga nekusinataro yakuli au kayo inaina anya petu yoka kuno bati litaerozo nelishio ko litaerozo neliteni neliza ku eleza kuli mutopi sana hande kwaze neliteni chwale kona mubonero kwa kutaya positive kuli batokwa kutusiwa muntu kwa kutusiwa kibashemi bashemi amukaba abakayo mitusa amukakuta kwa ndio amina kuli basayo zoela pila amukakuta huona bashemi mukatwa kuli hamuye kwa kuta pezo chwe yo ferera kwa kuta chale kuta ya positive aitabe kuli manyalo amina afere bati ko se itabela kikuli manyalo amina zoele pi chwe lumira kaeza bunde shangwe kozo lwaitumira basali ndukukonda ke musali ndukusinyira ke musali haruzibi njikaliza zilana weongi wasina wenga wena musali kana njimuna hona aziba kuinuli chakolo kono kambe nazibire kambe nasika kona kukunga kwa kufamali yoleka za kucha ni bana bao babili bana bao baina bao mera pamiromo wena we okola mana we ota kihabusa muna yona ni piru muna yo kutaka mseweza atatu bona limbututu wena yo yana siyezi pandu ukozi mu machala moko yolobala kuzibalisi basali amukuteke manyalo amina muzibeko ona limbututu ziwe mwalinyandisisa haya banje mweza chwalo kutwela pili chwalo musali mulo yana munayo wakona kuinyalela musali usili kumilwele kamina nikuyo nyanda kono wenda talutangu bamifirekerezo abanje mwateza mina basaituni mina wendala bangwana bamibulezi kuli tabaye womuna amina baikutse kwa shemba mina hamuhoni bashemi babona mwaswabisisa buhule kwa Chisamba mwamushitu mwomuza mamushorokota musali koyolo baikaka iwe na onyesu kibucho amani woboka kweza chwalo bana baki boy pepezi wabasia ntala chwale munamuhulu aitumela kakulungolera kuzoera kwa Chisamba
kono musali wamu mwinyise vafasi ni vashemi vahaye hava njikirikanga telipalile kona mukazi vakuya kwakuta kono muzive kuona tumbututututu kainyandutukela fela akisakuli ukolisa mina vomuna haye kono ukolisa nali mbututu onazeo kuili nyande chwale mwangu pisita vamina muzivise vashemba mina ili kuli ani bwe abashemba mina kikuli kafani kafa ili kuli bamundange musaliyo asikatera buchwala ko kwa chisamba wakukataza nebe waina muna hai wapalula kuvereka hande no inzi piru inzi kwandu kulina kwe musali yale njukai ayo kutakwa museweza atwalungutanga kukwanwelanga musalaka kikai aikona hali yo chwele wena musali tuwe waswabisisa mane usinsisa nilibizo wena musali tuwe umusali yako na kuyolovala out unaluziba kuliba balukanira kulovala nga out kibana kwa bolu utwanga isi ni musali kusiyandu ya haye kulovala kwa buchwala newa munda abangwana buhaki bobunde bitumezao bati kuna jenda icholo yo kuna ni jenda mwalitabazemu isi ni mwalita wakaufea batili jenda yo apeselisi wa musali tuwe chincha miyaba njikuli wautwa kapanji muna wautwa litabazewe yobulela kulikona ni ngolezi kwa kutia bulozi ni mwana amina bani bulelezi zeni zeze bulezi kutia bulozi pilusu kwa mata kuya kwa kuta biza washemi bahaye ni bashemi bahawa abanje bafakawe abanje bakwahule biza bashemi bahaye kozo munga bataye batobona zaye za mwana abona luitumeza aho rubonda ati kwa chisamba kafo kibitumelo nasepa bakashina kwa chisamba mkonele kutwali kerezo za manduna barona mwa studio snaka abatorokire shangwe mi aiba kuna ni form scout wisa kapa munani puzo nombolo ki 0773738114 0773738114 mi kantale mafam koloko akafara kona kuri mangolo abona kuri akachenu kona faka bya felezo nafa aitumira shangwe ahoro shangwe tumira kaiza kungola huru basike baroli bala shangwe nako kaufela mangolo aswa basali batinche basali basinyamandu baba mubako kola bibonanza muna wakufa busunso mali ya busunso wena wala sibonanza ayo kutakona otobula yakwe muna yewa wanatanga mun basali ndukukonda basali batu bamulimu tuwe na musali kuiba balera abanja wiba baleli fa makahana charane ka bakuli ni muna wala tera mwaeleza omusali uyolobala niena waekera uyolobala teba nana bali bapira chwa ni mashoyi batoke na mwandu bazieza ni banana onataba okezeri baba bonikuli akiende bageza butwa abayi bonikuli akiende neli kuhupula bana kwandu muntu ayolobala kwa aba hupuli ntaba nani komputaba ya matapa fati fa apa nani matapa ona ba bakulobala cheki musaliyo ona ataba niona ya matapa mwenda soke buchwala kibuchwala bayoli ambola kwa bashemi bayoli felisi ni musali ungapera kuimune wani katazayo kantiye nekene yakataza muna hai sanganu samusali malulwa haki saki chwalo musali asa ko lulwa ha huru wende selutango mwahai mwaziele abomngoli musali isifano walwa halu na mwaminzi kono ruhula kwa ino rubabone bana balwa lwa munzi kavera ni muna hai kulwa kono kuti ni mina bana kuti musaina ni vakuluna ato ese beta for wesi api ni bana bakaziele muna wako na kunyala for beta for kunyala musali usiri kono chwale musali ato ofita utoya bana bani kona beza hukuma ya hala chwa utoya bana bani pili batuhe bakule kona chwale nibona bomuna mukulu baba bakaipatira basiki
Chola ke hande chwalo. Na horsha. Lunavala kaza fera bunde ka fera bo. Na horsha. Bapirisa ne hande nisha. Asepa mwende wako kufutsa manzo wala mafererezo nikulaiza bene babo wakana kachwalisha. Manzo yaro na mafererezo kabo kuswani fera. Lwaitumira kwa litabazo mu fire ka fera zona. Mulimu alukuseli nyawo kikuli batu ka fera bapirisa ne hande. Kuba balotwa ibe mina basali ibe mina bana. Kuba balobuha bakona kululizesa. Musala na lukisizeli nyalo kikuli muyopirisana hande kufitela yana paka latira kongayo mu. Chole sini kuli bati nina na mkolisa musalaka. Kapa bati nina na mkolisa monanga. Aki hande ndufwa ikondi sinasoro bulezi kale kuli zomweza ka ofera zale munyandisa kwa tayili mbututu zoze sinamulatu. Chola mutame mandu amina halutabeli bakakao hana mani nibo president babulezi kale kuli manyalo asinye hahulu anani namba epa hami na hakaufera akikwanu kwa bulozi kapakai kono na hakaufera. Chola mulike kuwisali piro ibe mina bana baishangula ibe mina basali babano machwala ibe mina basali kuilweze 50-50 ni bana balona kwali kuba mulimu asala eli cholo kuilweze 50-50 kizolo tuye pangera pali falsifa kona mbona kulingita bayelo ambozika chenu ye akuli muna wahana kuli nani koni kuisa musala kakuli ayo panga pisinisi kuna nilibaka balaba patile. Chwale batu wa mulimu amukondisema ndo amina kuli manyawa sikasi nyeha namba kute papasi kuli sili mwasike ofela namba ya kukauhana ibe papasi hao latile mutu umulate kapiru ya hao kaofela isi ni kuli bati ni yela fela mali ale akapita wakumifapanya. Chwale basali komu ya komu kuwa haba jimwani utwa nakakuba mamina muwana amina kukwamina na kupaluli kulinduku konda kimusali amukondisema ndo amina akisakuli katabaka kainyani fera kemu mata fande yolwange lutu wa maferezo kwalwaka nikulwaka muna hae amwanisa kweroba kwanda andu ye yamufire kuliwena kona ndu ya hao musalaka yena wato ato mubuza wamurohaka kakuli kuti buchala bwabereka Chwelo mina kaleza bunde mina basali kafera komu ya kafera mina bana bashimani kuli amukondisema ndo amina mbabale emabase amina mwine hande kakozo kuli muhulise bana nabale ngelu nabashemba no baruhulise kapani mina mwabamenyulutse bachemba mina kuli kachekolese munyezi so munyezwi ni mina muhulise cholo bana balo mina kaleza bunde Shangwe tumeza shangwe ensha nitabaza manyalo ze arozi moruka we karavera zona wali halimu kakuli mulimu mubulero wa hai kiwa kuli harunyalana konji fo vakangera yomu kona mubulero wa hai kona chweru na zeru eza kili tangu fela kunyalana unomwa kufita isako sekuna ni nili pulero zeza kuli aliko na hali chwale alupuli kwali halimu kolu yakwa kona kukuna ni utata ni kutokwa kulukisa hande ndende manyalo aluna hamu hizi ya moho sibelisamina mwakutekana sabu lela yo munkisa sinde haiba kuna nifasa utishishi wabuza mahikambota kwa musiyo wamina amuzoela fande batu bamibona kuli mupira hande kona ntu etokwa isinyi ni mwandu nindu ya miziba kuli batuba akibatu hande ni kwande manebazi bamina ba miziba kuli ona batuba yesi huru yo ona aka kutamanzi bwana mkato utwa tolwaka akilita bazende ona zale loko ikalabela zona chwa kwali halimu lubange ni sabo kona ntwende sabo yakamuso kona bupiro bunde isi kuti apiru mulimu ingabona zeizi masifuba sahao
waziba nizokaeza kaya waliziba hapo luko tusiwa kwali mukwa che lunalumika kaeza fera bunde kuli kambe kwako na hala kaufera luna lupile hande mwali bakazaluna kona bunde fera lumika kaeza luna babulozi TV litumeza shangwe Shaba luifichile kwa mafilelezo wa tukiso yalona yona ya kutafa moya mina mulubuha fa topstar fa channel ya 120 mungu mwali mulunga mwa kalabu mwa sinanga mwa Lusaka chongwe chilanga maini rufunsa na mulubuha chaloni fa Facebook ilifa alikepe la Bulozi TV mi witumila utuna utae unonga nefirani mina wakonele ku ulungolela mwali zazilaka chenu mani ni mina iduwa lubuha kaufera litumezi kumina vo mani mubi vene wawa fa Facebook ni wofani K kibitumira wakulu amuzole pili kubuha mazi umangala abulozi mine ninzi ni washemi vo makakanda kuyachwalo ni wo ndateru tangu ilimantu na baluna fa kuta ya famoya usaitumira chalo ni kubo manjinera fa sefani wene wabona kuli ba swala fine fale kukontrola bone mwaskwati kukontrola litumezi ku wo mtompehi amwata kahilu kalongolo onakuli ne ba swala falisi fali machine ku onakuli lwakona kutwahala maini kubona kibitumelo hulu mi kola fuluka fereza mi tukisoyeka kutela sunda kana kwa 13 hours ambone kuli mwabuha hape ni kutereza mi nombolo na ya 0773 738114 kiona nombolo folwa muhera mangolo amina haiba mwinzi kwa hole amulongolele fa nombolo yeswana kolewa mwinzi bukaofi mwakona kushashoka ni kutsali ngolo lamina kwanu kwa ndu ya moya yona ya Bulozi TV kifa kaofifela ki kwanu kwa gravio ili mwa mbuywana mwa sibakasa katongo kikubuza fela kuli Bulozi TV nzikaye bakamika kanyeza kipeto mwa tsali ngolo lamina lokali ya muhela litumezi haloko panen hape vikieta kana kwa swana mga upiro ya mata abeni mina bye kuta yeme mwakona kuina silence in court. Kuta yeme mwakona kuina